ПЦР үҙенә күрә заманса алым. Ул кешенән алынған анализда йоғошло сир молекулаһының аҙ ғына миҡдарын да күрһәтеүгә һәләтле. ПЦРҙы алыуы ғына еңел, ә ғәмәлдә ул бик күп этаптарҙан торған технологик яҡтан ҡатмарлы һәм оҙайлы процесс. Сибай ҡалаһы лабораторияһында урында йәшәүселәрҙең генә түгел, тотош Урал аръяғы райондарынан да пробалар килтерелә. Һәр анализ журналға теркәлә, маркерлана, тикшерелә һәм һөҙөмтәһе мөрәжәғәт итеүсегә еткерелә. В связи с тем, что высокая нагрузка, пришлось нам перестроить работу лаборатории на круглосуточный режим. Йоғошло сир тиҙ таралғанлыҡтан, көсөргәнешле эш режимына күстек. Әлеге ваҡытта беҙҙә пробаларҙы урынлаштырып, тикшерә торған ике прибор бар. Уларҙың ҡеүәте 130 урынға иҫәпләнгән. Йәғни 5-6 сәғәт эсендә ике ҡоролмала ла 130-ашарҙан, йәмғиһе 260 анализды тикшерә алабыҙ. Һуңғы арала ҡалала тәүлегенә 76 кеше коронавирус йоҡтороу теркәлгән. Госпиталдә 26 сирле дауалана, шуларҙың икәүһе реанимацияла ята. Сир сигенергә уйламай. Лаборатория көндә 500-дән ашыу проба ҡабул итеп эшкәртә. Сибай поликлиникаһы, Аҡъяр, Йылайыр, Баймаҡ дауаханаларынан материалдар килеүе туҡтауһыҙ дауам итә. Көсөргәнешле мәлдә лаборатория хеҙмәткәрҙәре киске 7:30-ға тиклем анализ ала. Материалдарҙы тикшереү эштәре иһә тәүлек әйләнәһенә ойошторолған. Фәриүаз Рафиков, Татьяна Огурцова, Оскар Зарипов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар.